The goal of this lesson is to learn the following vowel and ending consonant combinations. ອາມ ອິມ ອີມ ອຶມ ອືມ ອຸມ ອູມ. I'll cover other combinations in later videos. In this video, you will have the opportunity to practice listening to and reading each combination in conjunction with various beginning consonants. Some of these words do not have meanings, marked as NM, while others have meanings noted with each word. The goal here is to practice reading and listening, and if you learn a few vocabulary words along the way, that's great too. ອາມ ຂາມ ຖາມ ຕາມ ໃບຂາມ. ອາມ ຂາມ ຖາມ ຕາມ ໃບຂາມ. ອິມ ສິມ ພິມ ຫິມ ໂຮງພິມ. ອິມ ສິມ ພິມ ຫິມ ໂຮງພິມ. ອີມ ຈີມ ຊີມ ອີ່ມ ຄີມເຂົ້າ. ອີມ ຈີມ ຊີມ ອີ່ມ ຄີມເຂົ້າ. ອຶມ ຂຶມ ຊຶມ ພຶມ ເຄັ່ງຂຶມ. ອຶມ ຂຶມ ຊຶມ ພຶມ ເຄັ່ງຂຶມ. ອືມ ຍືມ ລືມ ຕື່ມ ດື່ມນ້ຳ. ອືມ ຍືມ ລືມ ຕື່ມ ດື່ມນ້ຳ. ອຸມ ຂຸມ ຊຸມ ຄຸມ ພຸ່ມໄມ້. ອຸມ ຂຸມ ຊຸມ ຄຸມ ພຸ່ມໄມ້. ອູມ ຈູມ ຕູມ ພູມ ດຸມເສື້ອ. ອູມ ຈູມ ຕູມ ພູມ ດຸມເສື້ອ. The following poem, using many of these vowels and endings, will help you practice reading and listening. The words have an added space between them to help you see the separate words as you read. ເມື່ອໄປຢາມໂຮງພິມ, ຄູໄດ້ຖາມວ່າ ມີຫຍັງແດ່ທີ່ສະແດງໃຫ້ເບິ່ງໄດ້? ຫົວໜ້າໂຮງພິມພູມໃຈ ແລະ ແຈ້ງວ່າ ຈະເບິ່ງເຄື່ອງພິມ ຫຼື ປຶ້ມກໍໄດ້. ເມື່ອໄປຢາມໂຮງພິມ, ຄູໄດ້ຖາມວ່າ ມີຫຍັງແດ່ທີ່ສະແດງໃຫ້ເບິ່ງໄດ້? ຫົວໜ້າໂຮງພິມພູມໃຈ ແລະ ແຈ້ງວ່າ ຈະເບິ່ງເຄື່ອງພິມ ຫຼື ປຶ້ມກໍໄດ້. Thanks for watching.